Laki-laki yang gak punya duit, suaranya gak akan didengar. Itu nyata. Kamu bisa ngomong sepintar apapun itu. Kamu bisa argumen sejago apapun itu. Tapi kalau dompet lu kosong, semua orang pura-pura budak. Keluarga dan saudara pun biasanya cuman manis kalau kamu bisa kasih mereka sesuatu. Tapi begitu kamu jatuh, baru kelihatan siapa yang benar-benar peduli. Dan siapa yang cuma buat numpang nyaman. Makanya, mulai dari sekarang, begitu bangun, kalau bisa bangun pagi, kerja kayak orang yang lagi lapar, bengis, brutal. Jangan lupa benerin keuangan kamu, karena uang itu bukan segalanya. Tapi tanpa uang, kamu akan kalah di banyak hal. Iya, betul bang.